The Tui Mataqali in Wairiki. We were so blessed last night. The combined service in that village, it was jam-packed with people. Au vakavinavinakataka kina na bula ni liuliu ni yavusa, na gone turaga na Tui Wairiki, kei ratou na lewe ni mataqali, na liuliu ni veimataqali. E osodrigi na noa na combined service, mai cava tiko na veivakalotutaki, osodrigi o Vanua Levu raraba. Hallelujah. I also take this time to greet and to welcome gone turaga na Tui Bua, not only the village, but the whole province of Bua, that he allow us to come and have a talanoa session in Bua Lomanikoro. Au taura tale ga na noqu meu kidavaka kau vakavinavinakataka kina na gone turaga na Tui Bua ena vuku tale ga ni yasana raraba ko Bua. Au via vakavinavinakataka tiko yani na nomu dolava na katuba me lai vakayacori tu ga na talanoa session, se na veivakararamataki ena vica na koro, vakayacori kina ena vica na session. I tell you, my friend, we need to understand the church. If not, the church is the causing of the problem again. Na lotu e vu ni leqa tiko. In our villages, it's the church. When you have a talanoa session in Vatua, in Lekutu, in Dama, and also in Bua Lomanikoro and Nagadoa, then you realize it's the church. The church is the problem. Hallelujah. So we need to really church to the head of the church, not church because of the name. And in Fiji, we really need to understand that we are Christ and one in Christ, that we are the children of God. We are not organization like one church there, one organization there, one church there, organization. No. The church is the body. They are connected and they interrelated. Dua na ka meda na taura vakabibi na veiwekani, sai koya na noda mai lotu. Na lotu da mai qaravi Kalou. Kua ni yalani iko na yaca ni nomu lotu, nomu isoqosoqo lotu, se nomu ivakaitavi vakalotu. Baleta vaka na sega ni qarauna na lotu sara ga, sa vakavuna tiko na leqa kei na duidui kei na veika tale eso na veiba, vakavuna na veileti na loma ni tikotiko vakaturaga, vakakoro, vakavanua. Na dodonu meda kila ni o keda sega ni dua na isoqosoqo. O keda eda luve ni Kalou, eda qarava na Kalou. Duidui na veiwere, ia sa dua bau mai na mata ni Turaga. Praise the Lord. When you sit there, and I was trying to explain, hallelujah, that when you in Christ, the church must be the bonding factor, the missing link that is needed today to make a community work, a village work. The church not supposed to divide or separate a village. But because the church does not understand his role, we have a role, a controlling role. If you don't understand, I'll share. We came from Natovi to Suva. I was listening to a radio program, and they were welcoming church, one church, all the senior talatala, all the vakatawa, but that's not a church station. It's a national station. See? So if you welcome and you are in the national program that does not belong to you, you must have the insight to treat everybody the same. That's one example. And I was telling Talatala Qase driving, and another Talatala Qase, see, you hear the welcome, veikidavaki. So we need to broaden our mind. When we come to Christ, Christ is the Christ for Tongans, for Samoan, for Fijian, for Indian, for Chinese, the Asian, the African, the American, the Pacific Islanders. So don't limit your mind, your thinking. That's why the title, Don't Fijianize Your God. So you must have an open mind.